Nyob zoo os, nyob zoo tag nrho rau ib tsoom saib txhua leej txhua tus. Hnub no ces kuv tuaj tso kuv tus niam laus lawv ntais pob kws na. Ntev ntev lawm, tau peb xyoo no tsis tau mus ntais pob kws li, xyoo no ces rov qab mus ntais pob kws na. Ntawm no ces peb kuj caij lub tsheb xij no tuaj, tab sis kev phem phem os, me nyuam yaus coob coob yom. Cov no ces yog kuv tus niam laus cov me nyuam xwb na. Ntawm lub zos no mas lawv cog pob kws thiab cog qos qhau thiab lawv ua muag xwb na, vim tias tsis muaj chaw khwv nyiaj lwm yam thiab os, ces thiaj cog pob kws thiab qos qhau. Cov no ces yog lawv cov qos qhau no yog kuv hais lus Hmoob tsis meej li os. Tam sim no peb caij tsheb tuaj txog no ces lub tsheb pais tsis tau rau pem qhov teb pob kws na, ces peb yuav tau nres tsheb ntawm no, ces peb mam mus ko taw mus xwb os. Coj pab me nyuam yaus no tuaj mus ev pob kws. Lawv pom no mas xav txog neej thaum yus me tiag tiag li os. Tam sim no peb taug txoj kev no tuaj, nce kav toj tuaj. Peb mus ntais cov pob kws puag tim, cov pob kws daj daj tim no. Kev nplua tiag tiag. Tej no zaub nyuj, zaub nyuj ub no xwb ub yog dab toj heev li os. Lawm, cov no pob kws Hmoob yog, nej thiaj ntais ho noj tag yog. Ces peb ntais cov puag tim los. Txoj teb pob kws, pob kws qhuav tag lawm, pob kws daj tag. Kuv thaij no nej thiaj pom ne. Ces kuv hnav no tuaj teb, looj hauv me thiab. Tsam ntog qhov kev no nplua na, tus na has tuaj pliag ntog na. Lub tsev nyob tsev no. Peb tuaj txog peb tsev, peb tsev teb. Txog ntua tsev teb. Qhov no ib loos mwj. Cov me nyuam yaus no mas tuaj mas lom zem tiag li os. Ntawm cov ntawm no pais ho. Muab qhov no nkaug no yog, ua no los los nag. Cov pob kws no tshav ntuj kub nws twb zoo tag yog nws twb yuav dha li os nus. Nws twb yuav dha. Koj peb ntais pob kws lawm, peb cov pob kws os. Cov no twb yuav dha ub yug. Nqa los no kuv pov koj, pov koj tas los pov nws yeeb mas muab cov hauv kuv tso. Tam sim no ces tsis muaj neeg thaij kuv ces kuv kom kuv tus niam laus tus yawm ntxhais thaij kuv xwb ces nws tsis paub thaij ces nws muab rub mus rub los li na. Tam sim no ces kuv ntais rau nkawd, tso nkawd ob lub kawm nkawd yuav ev pais. Tib pab me nyuam yaus me tuaj ev pob kws mus xwb ces peb cov laus ntais, ib pliag yog ntais laib ntau ces cov laus mam los ev na. Ces cov me nyuam yaus lawv mam mam ev ib qho ib qho zuj zus no mus ua ntej os. Kuv tsis paub li. Tam sim no ces ntais pov pawg lug no na, ntais ntim rau cov hnab no ces kom laib ntau me ntsis ces mam li ev na, mam li ev mus tso puag nraum tsheb os. Ntau lawm ib hnab no, pob kws zoo nkauj kawg li os. Tam sim no ces tav su os, peb yuav npaj mus noj su os. Ces kuv tab tom ntais tau ib phaaj kawm ces kuv thiaj muab ev los pais tso pem tsev teb pliag cov me nyuam yaus thiaj tau ev pais na. Twb ntais tsis tau puv kawm li os, tab sis tshaib tshaib plab ces los mus noj su tas tso mam rov qab tuaj ntais dua. Tam sim no ces peb los txog, peb tseem los zaum so tos noj mov na, me nyuam yaus yog cuag no xwb os. Pab me nyuam yaus no mas ev pob kws ib tav su no, noj su tag ces rov qab ev dua thiab, pab me me xwb. Me nyuam Hmoob toj siab ces zoo no tiag. Xav saib xov tooj thiab. Tam sim no peb noj mov peb tsis muaj dab tsi noj, peb noj dib ntxuag mov xwb os. Ev ho, ev puas laib? Muab kuv nqa koj ev ho. Me me no. Hnub haib haib na. Ev pob kws ib leeg ib kawm ntsia. Ev nce qhov no pais puag nram plaws saum roob nqis pais puag nram, mam txog nraum tsheb. Puas hnyav yeeb? Vias vias. Ua cas lub kawm vias vias ne, poob ib lub ne. Es lub hnab thoom puas tau me ntawd ne? Es laib ua tub. Tub los cov tsis tau lwj mus peb cov, los cov qe tsis tau qhuav mus peb cov. Ces yog qia tseem noo noo a. Pab no pais ub. Thaij ib pliag nej thiaj tau saib pais. Pais. Ua, phauj Huas, ua cas lub kawm qaij na Yeeb, ib tsam nchuav ne Yeeb. Cas Yeeb lub kawm qaij na, txoj hlua me me los yog cas? Lub pem hav zoov. Cov kuv saum no thiaj pom lawm. Tsam no ces tsaus ntuj os, peb los mus tsev os, ces kuv thiaj li tais ib kawm ntsia no tab sis lub kawm twb tsis loj, lub kawm me me xwb os. Ces tam sim no peb kuj tso peb cov pob kws tag pem lub tsheb na, ces peb kuj los ko taw los ua ntej vim tias txoj kev me me thiab phem phem no ces los ko taw ua ntej kom txog puag nram qhov kev zoo zoo kev tiaj puag nrad peb mam caij tsheb na, rau qhov tias thauj pob kws ntau ntau ces tsis tau luag caij os, ces pab me nyuam yaus no thiab peb kuj los ko taw ua ntej os. Tej no ces lawv tej teb qhau xwb os, pom no mas kho siab tshaj li nawb. Hnub no ua teb hnub mas sab kawg li os cov me nyuam no na. Li ntawd xwb os, hnub no ces kuv twb thaij no rau peb sawv daws tau saib xwb, peb mam sib ntsib dua.